Mwancho murelia on Dizzy TV. Happy Easter Monday. Wekato ndeto kunyenyulia asengencho na kyo ekirenga kirikolia lero ase omogeni icho ase area cha Pastor Ezekiel Sagana korwa ase ekanisa ya Seed of Abraham Church abeireka wikira na ime studio emambia yabono nigondoche ealiganiti kigima elinde gosanga naye asenchira yabene kumanyanga na sekito gochengera engakieye yomutimoko obwe Pasaka. Pastor, karibu ime studio ya Dizzy TV. Asante sana. Asiku mwancho mwere Dizzy TV na kwenda kusangana intwe kerengere kiao wetera aso mtandao oito Facebook Dizzy TV News Digital ase ensemeria ya YouTube Dizzy TV News na woto buate wetera aso mtandao www.dizzytv.net aso tonyora chinsa emeronkebere nainye amatuko atano nabere ye wiki na wetera ase namba icho ya SMS ya 0792192834 na bogotomera kirali tuko wakirebu ya Pastor. Happy Easter. Happy Easter. Karibu sana ime yomoroberio obwensakia bono tumanye asobo ime ayeningo naende nga yekanisa hao egotoka. Biamono moralia. Samarieta ankoro kwa Ezekiel Sagana moralia gotebiri korandi na huduma ya Seed of Abraham Deliverance Ministry egotoka igaege sakiogaro. Iye amatuka renga usemya kerenga kwa bera sobo koreri na kurunjake kanisa yegusi nanye chagete 2017 January mpaka bona. All right Pastor. Gono kore Pastor na botokura kubolinga na kie kanisa yarenge litkuri igoro ngakigwikira bono iga mwabere muko tware meroberio ya Pasaka na endinga kiyarenge. Twagwate service yarenge ngiyamono. Na tunashukuru Mungu tulitukulia igoro yarenge litukulia gochengera Pasaka na iyo extended paka lero lakini tunashukuru Mungu igoro twagwate service yarenge nene mono yo gukumia watu mbabwenete ilikuwa ibada yarenge ngiyamono. Tunashukuru Mungu sana. Eigombia abantu nabange bagendera gochengera Pasaka abange mbale babwate chinjira aho bari gochengera kolende nigo tede bono imambia bono obogotogorora obutumanyinga ekirenga ekenene igie Pasaka nkireke ritangani tango torachakira sore inkieke bose meaning igie Pasaka nereri bose Easter nereri ntara magosande toko kwa na igoro ye Pasaka kero ko ngatoreri yete Pasaka to me kero monta amanyete enjira hawa lakini asende yete Pasaka kerenko liwa nigo kumanya yonko inyura obwanja niyo bonene usemane nene ye Pasaka no bwanja niyo bonene bwanya sae ukiase mwanya bantu na indi mbaro konyoranga mbara manyamangana ya buye iga bose yobo Kristo bose no nebuku Pasaka inga yabe teke gochakera Pasaka anene mono togo celebrate at this time itoko celebrate kurwa se New Testament nije ukumanya council voiko nation council gabri apiro kisi gose akaruko Kristo Yesu akaiburu na mwanya bantu egerache guturia mwanya bantu emane nene ye Pasaka naende nyasaye kuhiranira mwanya bantu kumuturia kuwasibibe korende Pastor ekaroko bago kurigiriria nga engakieye niye korokunga Passover anamona yakorokunga Passover celebration amangana ngabunaya tonyulia ngo kuruma gaiga korukalemba gachingiriri tukeli. In fact, kwa na igoro ya Passover igwa toire Passover ya penalty as Old Testament engakilia bana ba Israel barenge ase igesibo kyo muntu rukoro kunga Farao na engakie nero nyasaya kwanete na Musa kamutebitebya bana ba Israeli ekiki alenge ke konekyo moelio Musa akorete egera babwato kukurwa sense yaba Misiri na Passover ya kolekanete ekerenya saya tebeti Musa
ono okoba farao akongirio mutwe tebia abana ba Israeli kero mugaka bwe nyumba yaye arigie engondi anyenyenye banye kore koba epasaka bambari umugati ubekire chachu lakini bali batume ko mugati ule plain obe muna epasaka amanyi ngari ba kesebisieri egere kera mu malaika bwo ita agoita kera nyasaye ko nyorure bwambwe rule ko goita abana batangi aba Misiri arenge papas liegere aba Misiri babwato kaba Israeli bagende so e Passover no echakere to kurwalia nande nyasaye akamate Musa onyoria abantaba egente giya korekanire rero bakinyore n'abana babo bache kwinyora yeah all right lakini yekere Kristo achicha now in New Testament enjere to celebrate pasaka ne now ne arenge ngakiria bone to celebrate hero uyole nyasaye Kristo Yesu e hero bwerwete agatigo bonene bwa ya igoro agaikanse yure se gitabo kyaba Filipi 2 ochakira isano 2 agatigo bonene bwa igoro agacha asumugweka no mwanya bantu akekeia oikaga korera asomusaraba so when we celebrate keretogo celebrate tukeliria Easter gose pasaka igo togo celebrate hero yule Kristo Yesu gocha sobo gibabwaito yeah ni matenga engakie ye pasaka bose Easter somono abwekenya morero na mangana amange akoraba amange sana naende kero kurigirira biya nigo umurobere go chakali tuko lia ijuma kurinda sidini chi kurinda sikanda sindi ba chakali tuko lia ramisi marogoba tumanyango mangana kia yakorekanete asama tukaya tato ye pasaka osama tukaya ne pasaka to kwanere yu to kuria sigetabu kia egetabu kia Yohana 2 Yohana 2 tukora some bia tabu kia Yohana 2 soma mangana ya nari inkoiraniria manye no murigereria akonyara kwelewa nga ngitogo kwanera Yohana 2 gochakira 19 ebu kwa goteba iga yongo soma sege usora nsomera sege kuzi Yohana ya kabiro se Yohana 2 Yohana 2 Yohana nyene 2 19 yeah Yesu akabayenelia tagora hekaru ye na inche akabayenelia tagora hekaru ye na inche asama tukatato ni nye tenenie Abayahudi bakabolia hekaru ye yagachetwe ase engaki emyaka 45 nomo naye oyetenenie ase amatukatato Kolende ere nigo ale gukwanera igoro ye karu yo muberoye yes tukora nabo ekero abogetigwe korwa ase abakure aborokiwa baye bakayinyoranga nigo atebete lingana eli bakegena liriko liria nilingana liria Yesu atebete umuralia ekero nonkwira ni liburiao atebanga nkia kwara to celebrate koru chuma ichulitukulia ichuma mpaka litukulia Jumatatu se Sunday anene litukulia ne Sunday akero togo kwane muna natanga ko gotebi ye koro kyubwanja ni bonene bwa Nyasaye ko chase mwanya bantu konye bwangirwe mwanya bantu konye bwatanirwe mwanya bantu konye utigirwe lakini okuwacha kwa Kristo asense okagera mwanya bantu ainyuru naende asi abori gwe korwa sebibe nubo gimamenye tubube egere amuiranire Kristo ngiye gotebera kuru Friday kwa bori koru chuma litukulie chuma naliye sabwatire agachigo agaswago itwa akairwa somo saraba mangana ya kwanira igatu asomire niganya kwane tasomo bayeno agateba nga mwenye tagure karu asili tukirimo lakini asa matukata to ninyagaje nkiaro kukwanira matukata to nigamine tikuru ijuma naliyago itwa abekwa somo saraba malikago teba go chakera sa tatu chia mambia naliyabe getu somo saraba
lakini umusunto ugasoa mpaka saa 9 cia maragoba kurwa buna liya lerete goteba nga nyasayo ne nkia kwera gwantiga akarera nilio girine na akanyaka akabutora akakwa mari kama na goteba nga bantu bali na libe gosete motenge kabomo nene chimbira chikarorekana chikoigoka abachenu bakogenda igoronere kuboki gokwahe gwa katatu mari kama na goteba nga nkia minute ekera goteba nga asa matuka tatu ninye agache matuka tatu nigale gukwana e period yale kobera kurwa sumusaraba na kubekwa sembera na buna akoboka bantu bange manyete meaning yae akia ko era togo sherekea kuruchuma togo sherekea ugo ito kwa Yesu sumusaraba witera manyinga tuare pasaka lakini tukulikoro kwalia Easter yero gochakera igorobono Sunday na rero iyo togo celebrate heiro kuboka kuruisa makweli kubua makweli ne chibera so no kogokera togo chingira okuboka kwaye yes abange na baracha kunya kwiburia inki kogera inga Yesu yo achete ase ense yekiageranga bakwiburinga inki kunyarikana enda ari gochira tumanyango yulargana gocha okay yu wa Filipi ibere gochakera isano ibere Filipi ibere gochakera isano ibere kwa tanga bali alijifanya kuwa hana utukufu akatua namna ya mtumwa akawa ana mfano wa wanadamu tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti na mauti ya msalaba kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Ngoli ndio kwa boli na ninki yako era achete akaenda somusaba na sekia koletebo. To us Christian esentu aba Kristo. Iyo toko gokera sana umoja kwae kogenda somusaba. Iyo tukirigia kolekanete baada ya Yesu kogenda somusaraba yekorokunga amaberaye grace intue tu amanyire muna abantu bebisaku kero kuligereria New Testament gochaka etu amanyire muna abantu bebisaku ntu abwate ibageri yokubarua sabana ba Israeli isaku ya Israeli yo tu atengire tu alikoro watu wa mataifa abantu bebisaku ntu abwate ibageri konyoro burubuti bwa kale na kale ntu abali rororo turabantu tu atengire tu alenge kando tu alikoro kwa abantu bebisaku lakini yokoba yogocha kwa Yesu no aiga kumutume ko mutumu wa yokoro ko Petro akomotebi akomotoma agenda sebisaku aso monto le korko Cornelio tebachisa daka chiae chiangikeire umonto yo na arorire ubuyabuaye nonye karo muntu wa mataifa akorokera Petro akomorokia ebintu bigo ikakurugoro emenya metaga neiri koriegwa ogwatebi Petro ira orie ese chindoto Petro akamana kubulia ngana kinkulia ebintu birenya najisi bya ese nyasaye aliata betenya Petro nga akiura aruke bintu na seseniri ngana najisi kakurwa chindoto jinalia mutumete bono kwenda asebisaku bono asentwe Kristo gocha somo saraba na masesenia manene eyagerete turusi gwali estuarengale tore tuange na intutubarue asegesakukia ba Israeli toba abamo pale tayari konyora libaga asuburuoti wakale na kale asento ba Kristo no mogoko monene no mochengo monene nga tuancheiwe tuanyolire libagi litale ngase tole so mama likasa na lago tabana ki na museituni mwitu ulikatwa ukaletwa museituni halisi ulikatwa na museituni mwitu ukaletwa ukaunganishwa kwa museituni halisi nga ntuntu abwata ibageri ne chance tu anyolete gwetera asomo saraba abantu tu arukiru abantu bebisaku museituni mwitu ni ntutu alikoro kubo ekero tu museituni halisi orole kananga tolitayale kogokera Kristo Yesu na litu anyolete chance yeye abantu totamanyire bantu bebisaku tu atigire that's why
grace ye amabera ya tutakiri kunyakorere gosori nigagoretwe nigaramenene Yesu akerua agakuwa musaraba egere tonyolera ibageri abatuangire abatuatigire abatuachaire message ye kerengo nyekwanera omorari nigo nko omonto moyo omonto ori bwangire omonto ori ugire aigwete ngatigire bweka pako ikire ase aigwete ngaonye nokobwa angageita tabwate sababu yokomenya kende byasara byasinyire kende nyomo yasinyire kende abana batantaniwe oigwete ngabono no utamenya message yegitokonye kwanera yonko ko moyo nganare bwirwete akakwa somo saraba okoba yawo amaberaye akanyora libaga asetole torora ngura ya bweka emambie ya bono tagitako gotebia umuimu yo gochengira litukiri no gokomanyinga nare bwirwite kobike mwanso kia bene egere ntutwaberwe tuinyorwe tuiranigwe kora nyone libaga umurangerie umuiranerere nimaite ninyole libaga liyo gogosabera kera nakurire kurwa kora nche otigi birengererie bibibe bwirusia sayo umanye litukiri niliokogokera ehiro ubwirwite akakapeke mwanso kia bene egero bugima bwaho botorigwe konda gusabere baada ya hapa change nero reka nene muno. Yes pastor aba rigeri ambara abangi bandizi TV bakunya kwebodia na seki ya rengenga Yesu Kristo aligwetera amakongwa ya onspi achandu asomo saraba abe tueme sumari njerete Yesu Nyasaye aligocha kurigia nonyanga Nyasaye mate na bate chinguru na bakwa mwate benga na baturi rumwensi bya bantu bonsi batoleke aseki Yesu aligwetera emangana yonsi bime chando yonsi naende karenge Nyasaye. Izo le kwa mboli morali eri kongo na ndiri kongo mono na kige kwa na tanga ko gotebi this day sababu nene togo chengeri tukeri eligo to inyorio bwancha niyo bonene bwa Nyasaye yo tike to bonene bwaye aka chance enchire igwa tebire tagitorigererie kera to kurigereria mangana korwase mumenkoro ero Old Testament mumenkoro amachiko nara rekorokwa amusa gose torati era yalingi munebuko yale ko gaidi abana ba Israeli ngakiria amachika alenga se torati elini galenga makongo mono ono ko sababu Nyasaye ekereti agacha mabera ya lero tubwate tarengo okurumagera ekware ko gosa iga Nyasaye ogukumu abu ogoshugulikira that's why no nganeri ya kwanetwe nga karumu tubati ari gotoka korobo nyaka nigare kwa mageno koraki okwa emachika ya nigare ngo kware kurwani umuntu onye neriso kwa mu atari yokurio nayo gwakwa watwiri yokuria onye nerino kwa murusia erine rina nayo kurusigwa lakini ekarorekana nga Nyasaye obeirare mono na mwanya bantu Bwana Yesu asifiwe. Timetinga ningira nerie muno utagitera kidi ekagera Nyasaye arorenga obeirare mono na mwanya bantu egabidi ekei abe muna mwanya bantu mangana ande tu ale kwege no morali onye tare gocha abe muna mwanya bantu that's why ngakiye yeteriria guchikoirwa somo saraba agoikase akoendere bweka akurira amariga akurwe bigeri bira manyinga agotebanga Nyasaye onye ndiria nyarekana ondusirie gekombe nasiki nasinge ncharinga somubere umwanya bantu nabare gufili obwoba buria lakini agatebanga umubere umoyo moika no bwanchete lakini umubere obwoboire olegeire amana ukoro watenga kurende tigo gwanja kwao kokoreke na maite mission ya moretete lakini once alenga somo biro mwanya bantu na bwate feelings muna mwanya bantu so egentongo tebe kanene kiagerete Nyasaye achiche negere abange na mwanya bantu aira ndi mwanya bantu kuruwa sebibi one thing that to understand umoralia into tora somo bire lakini Nyasaye no moika na shetani no moika na bonsi batageta umubere batumeke konyora abantu kero montale se campaign shetani na Nyasaye lakini bonsi barumwika lakini bonsi niko bagane tibanyora umuntu bwo mubere bamutumeke konyora obunge bw'abantu ensemo yaye wantegerere so Nyasaye bunarumwika oikare gocha abe muno ajeso umubere egera nyore mwanya bantu atuli mwanya bantu kurwa sebibe na
tiwe bamarika gotebanga igoro no nyasayare essence nase abegeta magurae igoro no are nse no aita magura nansa shetani gaire chinguru chinene essence lakini wetera mabera Kristo agere tachiche atoboli kurwase obwo bwense kurwase meika kurwase chi ebisibo tuasibire abide tia chomnyene ya Yes, imbia mono pastor ansamangana ya onse wendete kusanga naintwe nangutara rango asense mo yimitandao na boyigo gwetera sinamba ito ya SMS mbarabyaba babeire bagosoa ase umuroberio obwensa kase boyigo mwanchi murende zitineka kwata binga nabo gutobwate gwetera asom sandao oito o Facebook ndezi TV News Digital aboyigo gwetera ase ensemo ya SMS nabo gutomekerengeri kiao nabo gwetera asense media ya Facebook ndoche Dennis Ogori watebanga watching live from Rongai, Hesbon Gesicho watching live from Nyanturago, even no Ivon Kerubo watching live from Kibe from Pipeline. We go watching Honorable Hosea Mongare Bosire saying he is my spiritual father. Yes, the great man from the seed of Abraham. Yes, that you know Hosea amakuania ye Hosea Mongare pastor yuago ikere nimepokea kabisa. Asante sana ndo chenga aboigo bachelor KGK ateba in Klaus Nyakez. Happy Easter to team Enzakia tuned in as usual kefanyaribo kurwa bubasi unyakama esani katolika hadi mwisho bono ensemo ya ndatengichiri boli rinde go chasore pastor materera kirenge kenene no kubeka umurigeria Ondizi TV asenchera endonge kwa bere ko tebanga nigo ekirenge kanene yo chengira Easter no kuinyora okukona boyigo kuboki kwa Yesu Kristo bono obuyamboro byo bose nasenge ncho ya kito bwenderete go chengira ane why should we celebrate Easter ane ribori eriyo ase onye kwa rinyo lya senchirengi keranu inki yakogera to chengera Yesu niga kweta so musaraba aga bokiwa amangana yo akara inki nande kunya go chengira kero mwaka munda wakonya kubori na sike to kunya go chengira and that's a very good question. Ntagete tuko rectify something. Panto bali bago celebrate this day in a bad way. And nkoba sabatu asili Italia Yesu. Elitali tukuli uchengera asobolebi. Asobokoro bunyaka. Ono etokuborwa esababu enene yo kuchengera litukeri. Lakini litukeri onyandiri wancha. Paula agotebanga yontagete tumumanye Kristo natali yo kumumanya tu. Tumanye ne chinguru chimubogeti kuwasabakure. So when we celebrate this day, kereto kuli chengera litukeri. Ekirenge kenene tagetonya bere sano morali na anale ukwane Biswahili ukwana nkomana anene nkorandi Kiswahili so ke uzie ke kogete mande sana mande kwa temire pastor nashukuru Mungu sana so ekereto ko chengira mbomurali yakubuli na seki onye nae kole nyomba buka ko kwebuli Kiswahili limbia mono na seki to chengira litukeri pamento litukeri litukuri nene asumuntu korukumo Kristo na litukuri yengencho mono aseki ochire kobori mwanyabantu is our day as Christians litukuri yeito pone kerenko nyoro go chengira litukeri asunchire mbe nonye nera kuborwe sababu yo kwae murajya kubori na seki to kuri chengira iyo toganete komanya enjire Paula goteba tali no enkomanya Kristo yoka lakini tumanye chinguru chinene echi chia mubogetie ko wasaba kure ko se abande bakure sokuru chedo chia kure bayibuli bayito na tata bakwete bayo namba nakuirana lakini ehire niga kwete na ndemo na kwaneta sa matukata to na aboke na ndi ekababo ikinteke nene gyantegete to kwanere niri chinguru chimubogeti kurwa sabakure yesterday nare kukwana igoro ye chinguru echi na ndi ngatebantagete to chirore ase kanisa na bange ba chirore tabantu bakabuena bantu bagasigurwa bantu bare kuruka pakebintu ba etune chindagera nabarogi chinguru chiri chia mubogeti kurwa se ba abakure twataite go chi experience niki kukwanera boiga Kristo igireria
paka abantu babegetwa basikali balende obuina bwaye n'abarokigwa baeti bacha kumuiba bamurusi ororo egereto ebekanenga nikoboka kulinde paka basikali balia malikago tebanga omotengecho kabo omonene liraika liga sukiriga tigiria lige na liria bekire litangete mbera liraika liga isaransa oyo Mariamu Magdalene na Mariamu ngina Yakobo na Salome igo baimugete maambia bare kwenda gwako mubero Yesu amabuta igoro na ukwana Nyasaye asese niya bangina bonsi adonsi asebale bangina no baigete Yesu pakekero Yesu atigirwe pasaja barengenere bakaumbia lakini pakekera akwete bata bangina no bakwinyura bakende kwako mubero amabuta egere tutioka bakumere tioka lakini bakagenda na liraika banyorete litigire tirigena likaransete igoro abasikali bali babegetu balende igo batogita malikago tebase chinsagete bakaba munabakure bagetu bakaba munabakure ninkige ko ratogo chengera lituke na retokwenda kulichengera eligo toinyoria obo nenobo bwa Nyasaye nechinguru Nyasaye abwate cyokobwe mbera namakweli tagete kukwanira omurali omotegereri ontegererete kurwarinka inga chingurwechi ngano nyendero kokora chirigasi tikwara togochengera litukeri ke umwaka na singe tutokwenyoria oyumubui obweta makweli nembera nere togo sasima Kristo Yesu ole moyo twenyoranga chinguru njire tobwate toetane tia barogi antombale batumeire emeika yoko na kubaringoria ikona kubwati kibagokora no enu muntu ka kolino no mwana ga kolira matemu meika nere tumire bande bagotumika chinyiti bande bagotumika chinyoni bande bagotumika ibimuni bana guchunguso bogi mabuo muntu obuno bolendi kuna boliye basikali babegetu kolendo mubero Yesu tomana koro kiwanga Yesu yotogo sasima nabwate chinguru chugo tantani mikende yonse tumire yokokolingoria yokolingerie nyomo yao yokolingoria byasara byao yokolingoria bana bawase bale na kibagokora igol kere to gochengererie litukeri kiro mwaka no kunyura chinguru echi chia mubogeti Yesu kurwa sabakure nande twagokera ogo kukwa Kristo nande twagokera obuya bwa etu amanyanga noale amona intwe no nyembono yes pastor kwabero kwanira igoro yobuya bwo gochengera litukeri abe wabero kwanira igoro echinchera abantu bagochengera litukeri kitali chinchera chingia bono nchera kiechi abantu babwenderete gochengera litukeri anene mono abale okwegena kwege Kristo. Amina sana onye abale bo kwegena mede wa specified lirie nabeka generonga bantu bali bakulichengera senchirembe yokwenda sobonya kataswae osikoliria okonyoranga makwili narago chiapeni amabe samato komunaya ndo betoyo ndo muyu ondo akoyo onde chiwa ondo nyoro burwaire no eno bwo kimu usemaro irandonsi asinge njo yogo chengera litukeli muneta bwaneti lakini murali yobuli ligoro yaba abayigenete akoko emane nene togo chengera litukeli na kwaeresi already lakini enchira yokoli chengera tokase nyomba yo monene koru Friday onyege konyarekana tumeka ama emesa yo monene aso ekenyorio abate bangagendre kutumekeiga aso ekenyorio kyumusaraba aliko Paulo asenale Paulo agukwana igo muralinga elingana lyo musaraba elieta lingana musaraba asaba agusira likoreka no boliri lakini asaba mumanyire Nyasaye asentu entutu amumanyire Nyasaye ere chingu cyobugima Bwana Yesu asifiwe ingebetenga edene kanisa now asaye kwegenire wamumanyire Kristo watorekire koru Friday koseno ene litukolia igoro iyo togo twalege ndoge korukwe pasaka togo tumeke mesa yo monene ekenyorio twatumeka manyinga Kristo alitegeta somusaraba nemubero ye asekenyorio kiali akorete encherali aeterete iyo tokwe inyorio so
umuntu uturegete tutakiri ko bare ne kanisa amatukaya utakiri ko bange ne kanisa utakiri kwinyuria obuya bwa Kristo oinyure chinguru cy'umusaraba oimanye nka manyingaria no nyendero nigare fresh na nego korari gasi arikabo teba nka so kwa kwaye bekiru ingata ya rusobatire yamagwa igaitira manyinga akabetwa litimo ase urubaru ruaye ukarusia manyinga aburukaina mona mache ngito kwenyuria asa manyinga Yesu tuabeirwe asa manyinga Yesu tuabwenigwe asa manyinga Yesu tuaborigwe bantumbale pasibire ne meika yechinderi bantumbale patantaniri ne meika yoborogi bantumbale paira mariogo patantanete pakabakarua sikinyomo cyabo bakaenda gwetanana kiritukeri nerituko togochengera amanyinga Yesu ayua kobori umuntu togochengera ekingwanso kiabene ekikire Yesu monyana egiwite asengento yaito bantumbale keraba manyeto umuimu yeritukeri ogosiburwo konene gokobo like yesterday bantu niko basibole tumone kanisa bantu bakabwena keto tumegete mesa yo monene nanye tumekiranga matukata chisande isato kuikira igoro yarige yakane okoba na go prepare because of this day igo chingwe kasi gento ke okore kanekene onye ndiyo kumanya ayabwegenete otokase kanise ngakiye nenga kichinguru chinene chenye sai chiko ba experienced yani abantu bago chirora chigo kolekana maiso marore bantu bago sibuliwa na koboligwa yes pastor mbarora nyolenga litukeli nigo konye bara semeremo bakegwa umutimoko imatenga abantu abange ko litukeli juma babero otwara umutimoko ro mutambe kigima ko ruali litukeli juma litukeli juma mosi litukeli juma pili nabo igo lituko lya juma tatu kanyoranga akaende kanisa totebenga litukeli juma nabo igo lituko lya juma pili bobemboro ekero konyoranga ekero muntu akoamwa obaga gutumika litukeli anamono soko genda busigo taharase geteiga na ine njira kieye abantu baraya bagochengera litukeli na baranyolenga njira neno eno muntu araende akonya ro okonyi buna litukeli togochengera litukobuneli Gente que están en agua tebia, moralia, kiringa, litukeli kere to kuli celebrate iliko to inuli uwanja ni wanya sai. So onye no kubwa ni litukeli uwanjani. Nyabantu mbale bae taine ni litukoba kwaberana, bairaberana. Sadei yo uwanjani. Na onye bokonyi mborora arwe lokorokia enjira yo uwanjani. The right day ni litukomneli. So nabeko nyareka noke mtobuga tamatuko ko Friday kunalia tebiri all through mpaka lero Monday na beko nyareka na igoron kware ngase ibada wasangete na abande so lero gosoka na kwenda koroke uwanjani itase family ino osase bari bachandegete koroke uwanjani tebuhati bonde bwenzi lakini what I mean no kokora litukeli ko bari tukulio kokoro busalia kina kinta minute ngakirekebe lakini anything good kyo koroke uwanjani ndinira alawe gaslitukeli all right bantu bari munantu tualete service igoro lero tutabuati so bashirika kwaenda korokyo uwanjani esa abantu banda haina problem iko sawa kabisa lakini nilitukulio korokia uwanjani pia kubwate kendeiga oigwete gusanga n'abamino just show love korokyo uwanjani muno bu Kristo ahorogeti botanyara kolengani uno uwanjani mwanya bandara ahoroki yes ambia mono pastor mwanchu mulili ondize TV ni otode usanganere pastor Ezekiel Sagana korwa ase kanisa ya Seed of Abraham Church so ndo usanga anene mono igoro yekerenga geito ninki ekogera tukuchengera itukeli rie pasaka bose engakieye bosomo yega bosomo timokoyo bwe pasaka ase abere otumanyia mange ase kolende turachikwenda ase omochimoko moketo chisiomi ase duka ase gakerega kolende turachikuira na nere tugendera gusanga nere ase oboime igoro yenganeye erengete epasaka mwanchi muri sigo tupasa gusuka ngwera na turi ase gaketeria tambe tugendera gusanga nere Pastor Ezekiel Sagana.
Obusu bw'omuguzi. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa obokoreri bw'obobwenia ase ebirengo by'iguru. Obokoreri bakorwa ng'amona in and outpatient, MCH clinic gose maternity, na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino, bwa maiso na boigo amangana y'ebirore. Okubarwa ogoke no kubarwa okonene. Boigomba bwate eduka ya mariogo. Ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye. Gwancha bare insurance chiko bwatia. NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari yabo ya Ram ange nekigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Omugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretera obokoreri bwayo gesiri na muno banyore asorusagirwa boru yakegima orore imechi nsamo kiri kya yogo mbara bari na yogo primary nigo bakuru obokoreri buna buri bwoko bwatoka kimbego go kya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo irageronyore tugengiya insira iyo boigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mucyo busongo iliko enyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mucyo Kisii asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza boigo urusagerunde nigorore mparabale na Shell Petrol Station imiyo mucyo Kisii iyo yakarukiru Falcon Station boigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet, growing healthier future one harvest at a time. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujia ibintu byose birigukorera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri cheti cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai chiskuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu cyo Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720
398360 Peak Uniform and Sports Center. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomu chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Codes mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomu chukisi apply riba gabono as a bio box 81-40200 Kisi Gose oa Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Mwancho muriria Ondizi TV niko tugenda tugusanganere Pastor Ezekiel Sagana kurwa ase ekanisa ya Seed of Abraham oyobera usangana intwe amange igoro jobya abugo chengira Pasaka anene mono ase chingaki echi chitogendrete ase omotimuko yobera kwanera chinchira chingia nabo igo chinchira chitabwendreti engakie ye Pasaka. Pastor tima etinkura abego kwanira igoro ntuma etenga buno mugusi tutaramanyigwa igoro yobo Kristo mbabwate chinyasaye cyabo mugusi nabwate engoro asibagachire basazima bono nabo munda kunya kweburi ntundu bwate gekoro geito twa igenete nase kibose turabe tugusasima na bose nendo gucengere Pasaka kinendo twabwata matukaito yekigusi inkyora bego kwanera igoro omugusi igoro igati yo kwegena gwegekoro nabo igo kwegena kwabono mbuya mono umuralia ama liboli lindira sabange babwate kale kwegena kwe kinyasaye ndekiyalenge mutienyi umubaso abantu babakire bitunu batenga kabise bose baberoro pakimbura yakoraki inenga kilimbura itayo akini umuralia enga kili yahetete akiyekora Kristo achite Kristo agoja kwa Kristo achite yokoba yaba abantu abayaboka niga achite amnene asabantu basirete antaba be Balevi, bantu babuda chinyasole, banyaka, bantu batamumanye tinyasaye, Kristo nigachete papa siri okoba yabo. And esababu enene yiri tukeli, no wikera bali basirete pataramanya uburyo bwa Nyasaye. Ibo yiri morali aboliri ntaite kurira nilikurwa segetabu kyo gukora kwa batomwa 15 kuchakira 30 kora kwa batomwa 15 kuchakira 30 tagitato somera sekebusi egere toigwe twensi okoro kwa batomwa sebali batamaeti nuts
kibungo kia irenga Matendo ya Mitume 15:2 15:2 aha 30 alright emerongo 3 someranga ebiro biria byo gutamanya Nyasaye nigo aombeti bunatarochi igaumbeti ngatarochi engakiri yo gutamanya ebiro byo gutamanya kolende bono nkoranderyare abantu bonsi kerase baonchoke ekiagera obekire lituko liria agochikonachira abantu bensi ekina ase oboronge ase omonto olia aragete wachakanga chinga kichiria soma ebiro biria byogotamanya byogotamanya nigo Nyasaye aombeti bunatarochi Sege Swahili yuko na tofauti yake. Tena basi zamani zile za ujinga. Iya rugize kusiye biro byo gotamanya. Lakini Swahili yuko kachinga kichobuliri. Nyasaye niga umbetinga tatarochi. Lakini oreti rukorandia. Ogotebya abantu bangambe. Swahili gotebya abantu bangambe. Baunchoke kuwa sichinga kichirikia renge cyo gotamanya. Yonda tebenga endakie abagaka bagusabanta bakoro baito baegenete tinya saichiria kiritia renge chingaki cyogotamanya na machinya kwego tebanga Nyasaye niga ombeti ngatarochi yegora bara gotenga nando bwato kembura bakole bidude okoba bwatoka bakole batenga bakora ki banywa maru basiaraje maru basiara mabere nandi Nyasaye okora muna batagete iga ombeti akemarikaya umobali muliki odenga ni Nyasaye niga ombetie ngatachirochi lakini bono oretiro kurandia abantu bangame bamuiranere so nturia sege koro kelibono turia Nyasaye chiria rero enda ngotema tenga rusianga tema gotenge bitunwa orego sonore mbura akuna kitu kama hiyo kinga kiria Nyasaye niga ombeti ngatachirochi chikoro chinga kichioboliri Nyasaye niga ombeti tachiroche lakini bono oretiro kurandia na kieko era tukwana igoro y'umusaraba ochire egera buri mwanya bantu kurwa sibibe kurwa sichinjira cy'ubuziru amuiranie amochene amokoro mwanoye igo litukiri tali litukuri y'abakristo boka tali litukuri y'abantu begenete boka lakini elineri lituko onde bwensi umenya tase bibe akwenete gukurerwa awonchorerie aroro buya bw'umusaraba achenje kendo boge mamboro umenye to chandegete bwagarire wangaye to kurera emechando tombaro konyora kunywa maruga kuboka kuruisa maru akwekana kweburinkina nchandekirete kana lya maumifu agoso ebirukunyo oumire gaitwa bwakia konyora kuna kuraramika nkiye kogera lakini andibwa nyoro uchira samaruali tegerere Yesu na bwanchete Yesu nigacheta akwita somoraba okoba yao nigacheta gotorie karua semeke gochanda yende ne yechindeli yende ne yabantu bagokonera abantu lakini tagetengo tebigo muligirio ndigiretio ndisi TV nga Kristo nigachete okoba yao na lero sikwigena gosabiro gotoleka emekende niye gokubwatoka erineri tukonate bali nene to experience chinguru cyoko bokiwa kurwa saba kure igolero kure gene nsabe kurwa iga kutobo chigokora nsabe ngo sabero gotoleka emike na bego kubwatoka igotote bangali tukerie libe kiroko baya Kristo yaya na ko baya bonsi abanyabibe ibungo tebi umurali entongere ga yanta ke tabanto baile kiroko soma se kitabu kia oko na kibagoro kese ke usi Genesis omochakano kero somo korwa se kitabu kyo mochakano kere Nyasaye akumutunga mwanya bantu niga mutungete no bonene okoro kwese ke Swahili nga utukufu niga mutungete bukwego tebanga akamutunga asomu bwekano na buna Nyasaye akorekana igenjere to korogane tunga buna Nyasaye na neba no muntu uri ubwete
otari aso gotoleka oras omenye ta sebibe tibue bangekie ni obwate bado ne kya nyasaye tibue bangaye no mwana nyasaye egento tugesale geta sole ne meika ya tete gatora ime yao emeika yobosiru meika ya maru meika yobonyaka meika yoboita meika yoboibi meika yoborogi lakini tibue bangaye no mwana wa nyasaye. That's why no na baibyo kuwadenga bagosa batenga nyasaye otokonya gutokogenda ntobwatwa mbamanyete nga bonsi etobilongetia se nyasaye ne litunga shetani anyolete libaga agatura chigurube chinde ime yaito mutaranyuma rutokonyora mulembe onde paka gotengeje gutakonyara kubate kombeke anyuma chengonye taranyuma rukoikanywe amaye konya utawariru baira addicted mekiri ya soire lakini rero asumo saraba asicinguru cyumo saraba asamanyinga itegete asirietalia Yesu namasabane nga oboli gwe kuruwa se mekiye jinderi sokuru cyare kunywa maruwono tia mekiye akwambokeire jango sabira asirietalia Yesu pakumuntu chite sukuru obayibuli babige toko semeria sale omanyire kwenyora se mekiri goitukeli tali esi abachenulioka ya elineli tukulia abantu mwanya bantu bonsi tonyoroko boli bwana gusiborwa twaliganigwe kwego tabanga chinga kichiria moralia tebire chiarenge chinga kichyoboliri chinga kichyobotamanya lakini nyasaye bono oiranire oretire amarandia abantu bangame bamuiranire. Yeah. Yes. Ndoche Pastor na bange baenda toto buati ndoche Emily Ogeto watching live from Egesa. This is my spiritual dad. The teaching is very powerful. God bless you. Ndoche boy God is my spiritual father watching live from Egesa Kiagaro. Judy Emmanuel. Igona abaligeli abange baenda toto buati ya asabigo mwanchumuri Ndizi TV na uraenda toto buati ya kwetera aso mtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News ambayo tena ase omtandao www.ndizitv.net asotonyora chinsa emeronge bere 9 amatuko atano nabere ye wiki asosangana intwe kerengere kiao igoro nabo igo amabolio alia obwate omwanchumwelia Ndizi TV ase emambia ya bono boigo ntobwate abantu mbaro batabwati okwegena tukorukanga atheists nabo igonto buate abantu batwara ubumanyi ase ensemeri tukorokanga yobumanyi igoro yobutukiwe bintu asumono bekinyamade tukorokanga scientist bakubolinga aye pastor nakuboli mboma ene kyobo nkene kie kobuate na nkiye korokinga Yesu na chita sense naenda akaboka naenda akabokigwa usina mangana gwate abete kuna genda totebe nubwate kemanyereri kende gyonsi mate amaboli atali asencha korwa nabantu mbaro babwato umanyi bunga buno nchonye no science na bongo korokinga ndubwate ndokurunga gravity ndubwate ndokorokinga ngogo onye forces mbabwate njera bago pime bintebi pastor ora muntu buno ramomera nkyo ramotebi. Number 1 ndubwate okay muna Kenya bwate a constitution kangi katiba kwa ANC poigo na intoba Kristo ndubwate buku ego turata anda malika batanga abari gete bukuye babete inspired usebara etu no muikunya sai. So what we are doing or what we are again to talk kora gustoko bwatia again to kero no kwegena just believe just believe nga nyasaye naro anda maene twamurangiri naro ro okole bikone binene naro ro kubwenia naro ro paka umuntu rina ukimwe kubwena instantly naro umuntu gwate paka cancer yechimbere swati yo mochi kanisa na cancer yechimbere akali atumitu atiro chikubutorwa lakini baada yo kumusabira iyo naro cyo kubwena cancer ikoma erombi yale no mumino ole kanisa kumubaka Yesu sana. So tindi ya sogote maguse asoku okuegia I have a strong belief that Kristo naro na ndeni gakwete aso musaraba nilikulia tatu akaboka iyo nintolegete na ningegenete sana. Okay kiro muntu nabwate muna amanyete lakini muna natebire munense bwate ekatibe koraense aintu ntobwate ebuku marikago tebanga
abayirigete nigo baraetu omwikomo chenu onyasaye otherwise toendre kurinkuri mono nga nyasaye onoroi ukwenyora kwabeire barimo to understand nyasaye ukwego tabange tofauti yae na mwanya bantu benganse na igoro very big difference yeah boigondoche pastor good morning Kerandi Dennis akorukunga aka omosori bwegesusu watching live from Nakuru City na bange baenda tutubwatia ime yomoroberio wensakia ase emambia yabono tikango toracha naende sore pastor niko tumaetenga Yesu Kristo niko abetega kuiborwa chinse mochiria egabeta kuiborwa asomuchi Bethlehem nabo akatamigo guchia sensemo eria ya Nazareth igo ensemeye ne chinsemo tumaetenga ne chinsemo chiama chengumbu abasongo naende igo Yesu igabetega kuiborwa n'abantu balingi abasongo asenga kieria none kero kuri chi movie chi nyingi nikoranga no musongole bono lende abantu mbale babwato kwikinanga no musongo bagenethinga nigo aba beberu ose abasongo batumigete obo Kristo otogambera bono nandi mbabwate engane ngabuneyo abantu barabwato kugenda kugabunoko kolende ngintu kieke ase kyumuntu abwenderete kwigina Yesu Kristo ninki yakogera amwegene litangani kero kwira ne libolyo Yesu Kristo tari mu Afrika kare buleta ibole tukaro mu Afrika yes kore iro nene ryango liboli tuna te umuraria buna tunatanga na gote cyandike kuri ngori mono nga Yesu ningo onyora ko bebarimo baisilamu bate banga ora okay na ora bebarimo takufuru lakini ntegerere bono nda kwaninganira ngananere wate birenga biga iboletwe Bethlehem lakini kere umugambi ulia aigunga Yesu oigoiwe agatebunga n'umugambi kera abamanyibalia bachete bakomotebia nga twaorokiwe ngena ngeni yae ekera igwana erataka kuringoria Nyasaye akamanya kerengereria bwate nigyo gwita umwana y'urwirwe igatebeti Yusufu akamutamia akagenda kumubisa antegereire akayirwa agachikumubisa Egypt in Africa so igoro ya Yesu kobo mosongo bosoko bo mumwamu ekikereketi mbati time yoko nagoke iranili gosego kwanaki but we believe Christ came for us twensi muna mwanya bantu safety ya enigabete Africa na esababu nero to connect gocha ba connected gocha Africa igento ndago tebye kananeke niga ibole twa sata bwenerete aiboru ase nyumba y'Etiombe bweli bw'Etiombe na inde na motakonde bwenzi aurusi gukubwa sobotaka na kuchencheri bwo bugima kubekwa kwayo musaraba esige burania yo yarenge kirana lakini akancha kole kirana elio muntu ragereiri mwanya bantu ragereiri anyoro guseseniwa so igoro yeito Yesu no musongo igore tukale so mu Africa ekenkiri gonchanda mono andi nale gusaba mwanya bantu mu Kristo ndi wense ontegerete ngego chanda mono yentekenene manyanga Yesu nachite okoba yao akoborie agotorie akurusya sichinjira chimbe akokore koboyoye esababu enenera Yesu nigagocha gokombwa mwanadamu oyu atongete ya mwenyene Nyasaye atongete igone igento kire kiae ari gochira onye shetani atantaniri airiri bagali ne nororo kekore bwo batabanga bitwara umusaraba niga igete kusimu akamura birecheke bunguo akagenda nakyo sababu enene yo gocha kwa Yesu no kura shetani amamulaka bwata manene iguru ya mwanya bantu Nyasaye mwenye natongete Nyasaye nigachete kurigia ekerekia egia sirete egerakiranie so eaja ya nene ne mini nyogo cha kwae kinde we hike ikitimbu adishida na keroke enjira igure tu no murabu orenge no mwamu orenge ekingiri gonchanda egentekenene ne purpose ya gerete agachicha
Yeah. Yes bono kwa vile tumanyia amange ntubwa tumuligeria Ondizi TV litangane twari kwa address bali aba egenwa abege Kristo nara ali otabwa ati dini endeyonsi bono mumanyango asiki mbu yakyo bona asiki abwenderete kumwegena Yesu Kristo bose nabwenderete kumwegena bose abaraba Kristo baterko ba Kristo nabataraba ba Kristo baraba bona bagenderete kumenya ntogo sabo moralia kwanero umuntu taratoleka tamumanyeti Yesu lesikalia manye tubugima obe yo nara kugosaba igasiri etari ya Yesu nere sababu enene turangeiri togatumwa tokore igasi yo korandia okomanyanga Kristo nigache tokoba yao nigakwita so musaraba okoba yao wabirwe bibe bacheneke keretogo twatupotiyete skuru ye Biblia twatabetugunga torore edahabu erime yo muntu so ekege gutubete ubuchafu bonsi bwo gutubete bwa maru bwo bunyaka bwaki egente kanene edahabu nererime yao nererime ebibindi bitubete tagetomanya go gutoleka okomumanya Yesu na liura amanye kindi kiao kamiri na liura amanye naye ningo akini asebono imeikie gutanta nitie guchandete kero kendo okorire paka kobo musumba bwa bantu nonye naye gwachite skuru okoba yemeikie ywe gotawarete lakini lero kware gwanja omonyore Yesu akoborie akwabere bibe agochene oche kanisa bwaberwe bibe nigo kware kwemanya ningo wiranirire nago sabira silitaria Yesu ebene mika yechinderi ebene mika ya yebinto kwaegerete kurwa sabanto ebene bibe shetani anyorete libaga tora imichigurube iguro yao kwata nga nchua sende mwensi moengeire ne chigurube nimbati mokie inchulero nyoro gutoleka lero karua sense sababu enene yeli tukeli no kwaberwa Yesu chire kulia ekerekia egia sirete oyuraye ni nchyo bono siborwa aberwa cheneka kabomuntu muya there is a gold in you etahabu nerere ime yao ngena ngeni nere ngia ime yao anala gotabya abantu pake kanisa nga nonye no morogi tali gosiba muntu nde bwensi agosiba umuntu bwate ngena ngeni ime yaye igoko tanta ni gutanta ni nasenye njo yege nteki yake arolekane tekere ime yao bire cyakamanyotigwe utakuwa star ya iyo boma nobe liso ly'umuciyo tagerere lero kora monyole Yesu no manye sababu yagerete wasibetwe ekborabu egenteki ya kirime yao na kerolekane asiritalia Yesu bonare gosaba iga muno moralia tebire kotole koko kulia saba yaboka onye nayo mube litukerie lire lyao njo kwa Yesu nchubwa beru libagandiro ne toko itete waitira abantu abange marikago tabanga nchuto kwanerane ne toke bibe byao ebiabeire bibaliri buna manyinga ningo chenne ngokoro murabu buna mare ninchuli bagandiro rudi usamewe ne toka numwe ibikwale kwa kolire binte bibe inchwe toka nayo uli gutibonka abana wasaliri bakachiombe cy'abantu rudi bado kuna nafasi Kristo atakusamea mbuga berwe okorwo mochenu obumoyia na ndagatebaiga gakwabeire nigakweba tari koinyora bintu biribe gwakorete nigagochaka nayo bogimo boyia Paulo tebanga ayakara aerire bonaye no muntu umuya egetongwa ekegia onare gosaba igasiri italia Yesu nyorte chora rero komoiranira Kristo gachire elitukeri lyo koinyoligwa ogokwa kwa Yesu musaraba nigachire kuriye kerekia egia sirete aya noyoye ne toka gokora ibintu roche ngorare toliare yankoro kyubwanchani ninchuo moralidio anda otebinga na kolire chikurusede na randi dinoneke nyoralia asende there is people bakumete sana balenga barebi baguta pakatinya sole ongwano yomo osani uno korko Conrad sobera aliyegesa konyo kumire sana ule gotena paka para kera tindira nyure pakenya sole otene ni paka Kigali konyo retiro mo chando monene aliyegesa ekere tu achieta to kamoro kyo wanchani to kamoro kyo buya bwa Kristo mumuru irero ni gatoregete ero no nyeno akwansa yatigali yake tocenera kide kanisa nero koberange na inche sana natali yomo aba murange banne batano balinga aba bepi pakoyo ndare konga ale kurwo borori agateba gaitetu
pakerega amanyete okuru agachikobokera nyagitari konye otakire kuruta abana baye gesima ko bayamaru n'ikinyasole akiri rero nabuke bachi security cyane kanisa bakorete security kabise kanisa bauncholeiri ayi ninkyo gokora ali asule ninkyo gokora chinjire cyao chimbengi okorerabo ninkyo gokora ngere ligwita abana bo muntu ninkyo gokora ngere ligokora ebibe konywa maru gwita abantu tigana ne mangana yoko banga igoro yo gwita umuntu no muyu ninjule rero litukiri ne lyawo Yesu akwabere akwonchole akokore ko umuntu muya rero none gisuti bakubeka abante bagokumia sinyunga no mungwano litu amanyete pakeki kiagera abantu abange bagatore keriyeria abantu ko bayaba muraba batorekire naye libagandiro toranyorwa baruro borori bibintu bare ko kore bibe lakini bibi arenge byakale bono baberu bakorirwa abayiya nyasaye bwebire biri byonse bakorete baberu bakorirwa abachenu bono niko tokibachage tubugi moboyiya ime ya Yesu. It's not late. It's not late. Nincho libagandiro roro. Pastor Sengencho yebirondo chibigendete kuminyoka nabo okwira libagaria bene mate Pastor Gachire studio ndogo tigogende iko nabo okwira libagaria bene otosabere buna Ndizi TV nabo nabo gusabera umurireria okarenka gari andonsi asali ilinde kikotogo chigokora omoroberio yo ubwensakya buya monoga. Asante sana omolalia. Nimeshukuru sana kwa kunitafutia nafasi ya kuwa katika Ndizi TV leo. Na ndatebenga in general tigomone nasesemie abararia bonse ba Ndizi TV na abatelenerete abachake ba Ndizi TV omone nabasesemi sana lazima wakora ningia umefikia watu wengi na mmekuwa baraka kwa community yetu mmesaidia wengi mmefanya hata wale hata nyinyi no ni nunkorandi mule na into maete mwagerera abantu basirete bahoncholeyo ko bayechi TV yechi kwa hivyo Bwana wabariki sana wanya walikuwa na bachete na maroraya ye TV ye omone nabasesemi sanyamo nabana baino so kingo chibokorera aye omo morigereria on Ndizi TV kende noraria otabanga pastor onyendi yanyare kana anga gojigwa chakire bonsabiro gotoleka aye kwa amuire kwa chenjiri okoba yamangana kwa ibure taketoirore amasabaya magayane myambia ambroko boko gocha TV yao kingo korogo saboko rora masabaya tebanga omonene Yesu incheno monyabibe na anga mirerero ebibe bya maiso marore nebibe byabo bisi inchene asamanyi ngao ayayitegete asomusaraba na nchire gutoleka rero na kumwanga birecha tinya elietaliane kurwa sigitabu cy'ubusiru like elietaliane asigitabu cy'ubugima bwakare na kare buyamono Yesu asoko nyabera buyamono naegenire yogwa kweta somusaraba neri kutukolia gatatu okabokigwa esigo na tolekire uburabu bwao oso imeane Rusia kero musunte imeane onkole kobo mochenu ayakara aerire kurubono na abeire iletongwe kia aserietalia Yesu na tolekire na kwegena teba amen tagitomanya kurubono ayegwa tolekire ayekwa beirwe bibe asamanyinga Yesu gwachenirwe kwa beire igetongwa ekiya gitalia uri arusi we kurubono ene se bitabo byabarogi n'abanyanabi ayeboni gitalia uri arikirwe asegetabu kyobogima wakale na kale wanyakurare kanisa nere range naye emumanyete Yesu kanisa itolegete abantu batolegete join ororo lakini kurange na bosonga ni nchu aliyegesa nkolere ngokinie ke muika ubugima bwabo bochenjie egero umanye nkike kiagerete biricha asibito ubugima bwabo na amatukaya wansi asalekire miaka ya asalekire asobosiru nyasaye na nyakane na noimukibwe naende nyanchire nsabira abantu bonse. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Jehova wewe uishie milele, nimekubariki kwa sababu ya nafasi niliyoipata kwenye TV hii ya Ndizi TV
na nakushukuru kwa sababu ya watangazaji wote, na hata vile nilisema mwanzilishi wa Ndizi TV hii. Baba, nimembariki. Neno moja ninakusii asubuhi ya leo. Kuna mtu ananitazama kutoka kwa nyumba yake. Kuna mtu ananitazama kupitia kwa mitandao. Kuna mtu ananisikiza akiwa kwa nyumba yake. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, ikiwa ni siku tunasherekea kifo chako msalabani, na pia tunasherekea shujaa aliyeshinda kaburi na mauti. Jehova, utukuzwe milele. Upendo mkubwa uliotuonyesha kama wanadamu, watu tuliokuwa hatustahili. Neema hii hatukustahili hata kuitwa wana wa Mungu. Lakini kwa sababu ya upendo wa ajabu, kwa sababu ya vile ulivyo Mungu usiyejua kulipiza kizazi, ulishuka ukajifanya mwanadamu, ukafa msalabani ili umuokoe mwanadamu. Kuna mtu kule nyumbani muligere nale Nyasaye alika ontegeretu ruarete na atumire ngana yuko bwena asubugi mabwaye. Paulo liga wote batali nga toko manyebusa, lakini tumanye ne chinguru chiago bogetie kurua saba kule na sabira silita ya Yesu muna bwata arete igore kanisa okabweni abanta maruaire bakasiborua bakababa gima asilita ya Yesu na atumire chinguru wechi asoyo ndigireti kuruka ontegerete orwalete kerokenda bwate kansa abatu buri wesukari abwatege kuba kesibete ainde kurumachi alsa abwate mechando bimuruire bwa mauga na kwanira si chinguru wechi chia mubogeti Kristo kurua saba kule nga abuene asiburwe achenwe aberwe anyole chinga kichinde chokomenya babali keirogo kwa nabarogi na sabira silita ya Yesu emiaka yabo bali keretwe panyemenya yonsi tayogo kwa ontegerete ondigireti bwegenire tayogo kwa bwe miaka meke na kanire meikeyo asilita ya Yesu muyuli yo ondigireti mwana yale nyagetari akorera roche ngokure Nyasaye na sabirenga bana baito tituli gutinde kabana baito ya etokwe ko therapy bana baito batoenie na barago bagote baendi gwe na bana babo meikaya makwiri ya bana bake na nyekanire asilita ya Yesu oyo ondigireti nyagetari na tumire lingana lioko bwena siburwa bono bwena asilieta ya Yesu na kemea kila ugonjwa na kemea kila mapepo na kemea kila nguvu za giza, kila roho za uchawi nimezikamata na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu kerakuwa pebu warwetigito banene bwa iguru ugacha utuli mwanya bantu malikago tebanga ekerweke iko ikomo saraba Nyasaye nigali mogetie lieta liao akalikora ko bali nene kubwa marieta onsi na ngonyo gutore kankure gokoreka gwetira silieta lya Yesu alikagote banga lirunga lya kunse noro meme ndokwa nenga Yesu no murwoti asilieta lya Yesu de wenso tagarere Nyasaye kurwandonsi alia dingalia olinyo libaga asoboki mabwae irani akende gionsi basiretie oyo bwate tu biasara bya bwate tu nabarogi bagatantanirwa na asabire Nyasaye omusibole oyenyo moyaye ebwate mechando bagokoseka bagogete nangotigana bale na asabire senge nchokwige na kwae nga Nyasaye no iranie enyomo yaye yamono senge nchori bageri serieta ya Yesu na asabire na kwigena. Amen. Yes, mbiamono pastor so ikira na ime studio. Asante. Ni maetenga kwa beire go tumanyia amange na ende kwa beire oyobugo sesenia agotia ase abarigeria Ndizi TV. Amen. Na boigo gotia ase ensemo yabantu bonse ababere bagotengera Ndizi TV ase emambia yabono tebaninga kiyo mwelio ugocha ime ya Ndizi TV ndokwarenetie ase amatuko onsi ndobwate meroberio awana mono yokunera edini ye Kristo abantu tokwali ni bene elinde kwabaga gosanga 9 tase kumonju mu Ndizi TV kwera limbia mono ase we kwabere gosanga 9 na boigo totengera korua emambia yakabe yakarenge entambe chinsa ikomine bere cha mambi
astoba tukugwatirana nere Frida Kerubo oyo bagakwene kinga obereka gosuka ase ake erinde kwene kinga nkwaro mugeni ituri baga lia bene gosanga naya ase boigo ntebe kwirene limbia mono abali bene kinga chibicha boigo na mariogi abere wekera ase nchira yobwekerano Abigail Nyanchama na boigo Kevin Mugambi abarenge ase nsemo ya kabere ye studio ase kumoncho Murundizi TV tugutakira a happy Easter guguchengera ni maitenga abange baino ndero bono mugutabukia omutimoko buna moiga gotebunga erende buya kegima tutumeke tukelia senchera erendonge naboigo chintereba cheito chikurundi chigari ni maitenga mbale mukwera ni abantu bono kurwa sumutimoko oista gochia asemere moturundi chigari cheito asenchera ere engie entoero rukimano ne chipigibito chirundi asenchera entoero mbure netwete netone kinga twabere tugochengera omutimoko yo asenchera engikerano ase goikera litukolia mambi ase buna botambe litukolia juma inene etotanga igoro ya mangana renge to bachenu na batakeire burelio buye Myandizi TV astubwate merobelio yoko ke osemi na boyo kumanyia amange agendrete ime yense yaito ya Kenya na batakeire litukoligia nyoranga Myandizi TV na bwo obwansu bumugusi. Myandizi TV obwansu bw'omugusi. Esukuru y'okwegerya Oburundi bw'Ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya ase birengo ao by'Oburundi bw'Ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Oburundi bw'Ekimatatu kya 14 seater D2 PSV Oburundi bw'Ekibus CE heavy track